KAI tanggung seluruh biaya pengobatan dan pemakaman korban di Bekasi. PT KAI menjamin biaya perawatan medis korban insiden kecelakaan kereta di Kota Bekasi Senin 27 April 2026 malam. KAI mengonfirmasi kepastian pertanggungan seluruh biaya, termasuk pemakaman, melalui siaran pers resmi. Vice President Corporate Communication KAI, Anne Purba, menegaskan seluruh pembiayaan pemulihan sepenuhnya akan menjadi tanggung jawab asuransi, serta manajemen internal. Masyarakat juga dapat mengadukan terkait insiden ini pada posko tanggap darurat KAI di Stasiun Bekasi Timur, serta call center resmi KAI di 121. Informasi ini dan informasi lainnya dapat Anda baca di laman kami rri.co.id. Kilas Berita.